Thik bul khe bul sa nai no. Bing bangma no samo se. Nung le hojagri o ma mi akhe Chief Minister samo no bo kok no nung le ma jawab riya hiya. Ang khna tongo. Thik time o thik jaga o jawab rinai bono. Nang je Bangladeshi himo IPFT no mai terrorist hinphi nangkha, ugrobadi. Jodi se slip of tongue, mane sakro ding thami hinkhe mai ko, ko se sadina. Sakro ding se IPFT himya, bole tre o juda kothai no ang akhe sakro ding tham se ugrobadi ya IPFT le. Sakho dina, saya le koi, saya mane ma, ang phainang, ang je sakho nang ano moha khemaya, ang chair ni nang ano maya, nang ano no vote mari nai phainai bosoro bo. Abdi khe, wngkha o khakla oi bu se brang le kriya khe sa tong. Hingke chung le sa khe Tipra Motha khe mangmi pa jaga nang soimi. Tipra Motha khe mangmi pa jaga phesong phesong ya khe kok sama tongmi. Chung Tipra Motha phru khe tongnai na saya. Hingke nang tre juda tongnai leader rok kok sadi na. Nang no le khe hingte hale khe kok sadi na. Tipra Motha de, sudu Tipra Motha de Tripura o tribal ni bak ba party khe tongsi. IPFT pho tribal ni bak kheyo. CPM ni Gono Mukti Porishod pho tribal ni bak party kheyo. Jonojati Morcha pho party kheyo tribal ni bak ye. Hingke tribal ni bak ye kheyo, hingke tribal ni osubida subida o kok sadi na. 9-10 bosor wng taha bo VC election kheya. Kok le tok to sao khedi na VC election. Mangmi khemaya. VC election khe khe chennai. Nang municipal election khe khemayo. Sobadipoti khe nang snam rimai ha. Nang bo town o khe nangni mayor tongo. Chinthi pho khedi na VC election. Mangmi khemaya.